On accueille sur scène Xavier. Merci d'être là. Xavier Roberti, qui est un slammer, un poète slammer liégeois, et qui va nous lire un de ses textes. Sa vie, elle a été transformée par le livre, je pense. Donc ça, c'est une très belle chose. Et donc on va écouter une des lectures de Xavier. Bonsoir à tous. Je sais que Christelle aime beaucoup les fleurs. Elle aime beaucoup la campagne, elle aime beaucoup la beauté, elle aime beaucoup les jardins. J'ai eu la chance de la rencontrer à Paris et à l'occasion, je me suis dit que j'allais lui écrire un petit texte. C'est même André qui m'a invité à le faire. Et donc c'est un texte qui est inspiré du bouquin « Je pense trop » de Christelle. Et ce texte s'appelle « Des soucis » pour ceux qui aiment les fleurs et la botanique. Des soucis, ce sont une fleur dans mes pensées. Quand le ciel le permet, je dessine mon chemin en effleurant mon jardin. Et quand le printemps renaît, je vois fleurir des soucis au milieu de mes pensées. D'un orange flamboyant, il se porte à merveille. Il se déploie la journée dans la lumière du soleil et s'invite sans broncher dans les parterres de mon sommeil. Ils peuvent embrasser l'automne, et même l'hiver semble leur plaire. On m'avait pourtant rassuré, ne t'en fais pas, ce sont des fleurs d'été. Mais chez moi, il y a un microclimat. Ils sont là toute l'année. Alors je les ai gentiment coupés. J'ai fait un magnifique bouquet. Je leur ai même glissé un billet pour qu'ils se laissent un peu faner. Mais ce sont des soucis coriaces. Plus je les arrache et moins ils se détachent. Quand je les efface en surface, ils tracent et se remplacent. Si je m'acharne sur la racine, ils me menacent même sans épines. Devant tant d'envie de vivre, j'ai fini par abandonner. Après tout, qu'ont-ils fait pour me nuire au point de les haïr ? C'est vrai, je croyais les cantonner dans la part d'ombre de mes pensées. Et surtout, je pensais les laisser sur le pas de ma porte d'entrée. Mais la nature est bien faite et s'invite dans ma tête. Au lieu de faire faner mon bouquet, je vais le composer. J'ai attendu la nuit. J'ai suivi mes soucis en remontant le cours de leurs couleurs évanouies. Guidé par les lucioles accrochées à leurs pétioles, j'ai longé les mots de façade et les mots en cascade. Au détour de leurs stigmates endormis, j'ai rencontré la roue à aube qui dicte mes non-dits. Elle tournait, sans vriller, dans la lueur tamisée des idées sur lesquelles je n'avais pas misé. Quelques soucis dérivaient sur les eaux calmes que brassaient lentement les pales. Mais il n'était pas seul. Obnubilé par les soucis dans mes pensées, j'en avais oublié les milliers de couleurs que charriaient les autres fleurs. Et l'orange leur donnait le change. Touché par cette beauté, je me suis décidé. J'irai puiser la rosée pour alimenter mon moulin. J'ai la chance qu'il tourne bien, à moi de lui donner l'eau qu'il faut pour qu'il me porte vers le haut. J'ai redescendu ma rivière endormie et j'ai retrouvé mon jardin inondé de soleil levant. Perdu dans mes pensées, caressé par le vent, mes soucis, ces annuels perpétuels, se réveillent doucement. Et quand ils étalent leurs pétales, c'est le cœur qui régale. Alors je l'ai pris comme un conte. On se sent comme un con quand on comprend qu'il compte. Puis ce n'est pas un nom trompeur qui définit une fleur. J'ai donc adopté l'orange sans hésitation. On ne peut pas vivre sans la couleur de l'imagination. Quand le ciel le permet, je dessine mon chemin en effleurant mon jardin. Et quand le printemps renaît, c'est au milieu de mes soucis que je regarde fleurir les plus belles de mes pensées.
Merci. Voilà, ce qu'inspire le livre Je pense trop et comment, une fois qu'on a libéré sa créativité, on peut en faire quelque chose de magnifique. Merci beaucoup pour ce poème. Merci. Merci beaucoup Xavier. Si on veut vous retrouver, donc on va sur YouTube. Petit Poète, oui, c'est ça. C'est sur le site Petit Poète. Voilà, pour ceux qui veulent en entendre plus que ça, parce que c'est vrai que c'était magnifique. Oui, parce que là, il manque la musique en plus qui est délicieuse.